Hello guys, bahai tongbai? Hwnkhe nahari chwng tini Kokborok Food Festival ni wngwi tamo tamo hari khaikhe nahari. So guys, tini hwnkhe Kokborok department ni food festival, Swami Vivekananda College, Mohanpur ni wngwi tini food festival khlaio. Hwnkhe ang o jaga tini thangwi manjagwi kha, hwnkhe norok nugwi mankha na tabuk o jaga o belai kheno je chini chamung o jaga o awang wangi rok tei wak mosodeng, tok mosodeng, omo hai kheno kwbangma mwkhwtwng thakitwng rok tini o jaga Kokborok department ni wngwi food festival kaisa panda songchajak kha. Hwnkhe omo hai kheno chini cultural wngwi kwbangma swnamjak yak bai kisip rok tei takhuk rok tei dula rok tei kwbangmano tongo, a romjaknai rok tei khum dula rok tongo kwbangmano tei mwtai rwmani joto Goria mwtai rwphuru o wak kaima rok joto tongo o jaga o. Mo hai kheno Swami Vivekananda Mahavidyalaya College ni principal no lamsogwi naikhe borom rwma bai khe khum bai bono borom rwkha. Tabuk lamsokmani kok khwnalaino, tei khe welcome speech khwnalaino. Chini Kokborok department ni phwrwngnai bokhorok, chini madam Ormila Debbarma, madam no koinai bini lamsokmani kok khwnalaino. Mo hai kheno tabuk Kokborok department ni assistant professor chini madam bo tabuk Jonojatiyo Gorob Diwas ni wngwi parliament twi kok thaisa thani sawi tongo. Omo hai kheno joto Kokborok department ni tei joto department ni phai manjak phaikha tini chini o Swami Vivekananda Mahavidyalaya College o. Omo hai kheno tini ni vlog aswkno wngsinai, hwnkhe chajak tongkhe like, subscribe.